Syalom ras mejuah-juah Mamre GBKP. I bas paksa enda sibengketi kami enda pelaksanaan PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Tentuna i bas kita ngikuti PA Mamre e, perlu kal kita ersikap lako banci sipesikap dirita, termasuk i bas ngorati Kata Dibata si menjadi palas renungenta. Jadi arah channel YouTube enda mungkin banci nambahi semangat bage pe pemahamenta i bas kita ngaloken ras nehken Kata Dibata. Sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Gegeh si rehna i bas Kam nari ngajari kami anak-anakNdu, gelah reh payona kami ngangkai ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, mari sibuka kitab Job pasal 12, ayat 7 seh ku bas ayat 10, kata enda iogeken kami man banta kerina. Perik-perik ras rubia-rubia si deban pe, melala banci iajarkenna bandu. Pindolah kepentaren man rubia-rubia si nggeluh i babo doni enda, ras sini i bas lawit. Kerina rubia-rubia e metehsa tan Tuhan kap si nepa ia. Dibata kap si negu-negu kegeluhen tinepana. Kesah manusia lit i bas tan Dibata. Cibarenda me Kata Dibata sebagai palas perenungenta. Salam mejuah-juah Mamre, ras pe ikataken kami selamat tahun baru man banta kerina. Tema i bas PA Mamre minggu enda emkapen, i bas tan Tuhan kap kegeluhen. Ngerana kita selaku tinepa Dibata. Tentuna sada pemahamen si enggo rusur kal igaungken, icerahken pengingetta arah kita ngikuti tema tahun pelayanan GBKP tahun 2022 tentang kreatif merawat lingkungan. Tentu selama tahun 2022 si enggo sibentasi, kita sangat dekat sekali igaungken berita arah Kata Dibata. Uga kita ngenen tinepa Dibata si enggo ijadikenNa i bas kegeluhenta. Tentuna enda jadi sada palas perlu siterusken. La terjeng i bas tahun 2022 ngenca kita sigap kreatif merawat lingkungan tinepa Dibata e. Tapi terus berkesinambungen, enda menjembatani kita lako banci jadi sada orat nggeluh si enggo sipakeken i bas kegeluhenta, gelah kita kerina tinepa Dibata tetap kita memakai dirita menjadi sahabat bagi alam. Tetap sifasilitasi dirita, gelah kita tetap banci njaga tinepa Dibata si deban, gelah mehuli keberlangsungan kegeluhenna. Dampar si deban, tentuna selaku tinepa Dibata kita. I bas kita nggeluh i bas doni enda, sering sekali kita diperhadapken ras situasi kegagalan kehidupan kita, perbeben kegeluhenta, penderitaan demi penderitaan, enda lanai bo barang langka i bas kegeluhen manusia. Janah i bas kita ngenanami kiniseran e, tanggapen kalak si deban bereken asumsi ntah bereken pendapat man banta tentu la ka bo seri. Lit deba megegeh kam ndalani kerina kegeluhen e, erpengendes kam man Dibata, pindo gegeh man Dibata, tutus ertoto, reh ku Tuhan. Enda megati sibegiken pengajuk i bas teman-temanta, gelah kita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda. Adi sinen pe dampar si deban ka. Lit deba temanta e i bas kita ngenanami perbeben si mberat e. Lit ka deba ngatakensa, "Kai kin dosandu maka bagena nari kal nge beratna baban geluhndu?" Lit kang bage. Tapi Mamre, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, si menjadi fokus kehidupan kita, dalankenlah si mehuli, dalankenlah si payo, gelah banci i bas kita ndalanken si mehuli ras si payo, bagi si iajarken Dibata man banta, e jadi gelemen. Sebab kita nggeluh i bas doni enda, bukan berarti adi kita enggo ndalanken si payo lanai lit perbeben kai pe reh man banta. labo e jadi sada jaminen. Yesus katakenna i bas kitab Matius, "Ise atena ngikutken Aku, persan kayu persilang." Berarti, ula kari siakap adi kita enggo rajin ertoto tek man Dibata, persoalan dan perbeben apa pun jauh dari kita. Tapi intina, uga kita ibabai arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, mengingatkan kita kembali tentang pengalaman Job i bas ia ngalaken situasi kegeluhenna, ras uga ka kita melihat orang lain sebagai sahabat Job sendiri i bas ia mbereken sada argumen terhadap kehidupen si inanami Job. Kekelengen kami, engkai makana Job ngatakensa perik-perik, termasuk rubia-rubia, adi sinen mulai ayat 7, 8 seh 9. Job jenda mengangkatken tinepa Dibata si deban, termasuk rubia-rubia, termasuk perik-perik ras si debanna si enggo itepa Dibata, baik si lit i bas lawit bage pe i bas daraten, bahkan di awang-awang. Kerina enda nuduhkensa, kekelengen kami, gelahna kita ula hanya berfokus tentang dirita. Uga kin nina sahabat Job sendiri man Job, e mekapen si Sopar, ngerana man Job enda banci sioge mulai i bas pasal 11 i bas kitab Job enda. Mulai i bas pasal 11 kitab Job enda, teridah kai ranan si ibereken Sopar man Job, si kin enda nuriken kai kin salah ras dosandu man Dibata, Job, maka bagenda kal perbebenndu. Pelanggaren-pelanggaren kai kin si ilakokenndu i adep-adepen Tuhan, maka bagena kal beratna perbebenndu. E maka nina Sopar man Job, "Rehlah ku Dibata, minta ampun kepada Tuhan. Ngaku dosa kam, bertobat dingen jeralah kam man Dibata." Endam pengajuk Sopar selaku sahabat bagi Job. Sada dampar memang reh ku Dibata ngaku dosa e la salah. Tapi ketika lit kalak ngenanami perbeben si mberat i bas kegeluhenna, sikataken kai nge dosandu ninta, apakah bebannya itu akan semakin ringan? Mungkin secara si lit i bas kalak si berbeban berat e, reh beratna nge. Seh makana karakterna pe mungkin banci terbunuh oleh perkataan-perkataan si ibereken man bana bagi Sopar nandangi Job enda. Tapi teridah i jenda uga kegeluhen kalak si tetap tutus erkiniteken man Tuhan. Jawaban apa yang dia berikan nandangi argumen ntah pe pendapat orang lain terhadap dirina? Endam jawapen Job i bas bahan PA Mamre minggu enda. Si pertama i jenda iajuk Job gelahna banci belajar daripada tinepa Dibata si deban. Sebab Yesus pe ngatakensa i bas Matius pasal 5, "Ola aru atendu. Burung-burung di udara pun Tuhan pelihara." Apalagi kita sebagai tinepa Dibata, si keleng kel ate Dibata man kerina tinepana, pasti akan Dia pelihara. Artina Job i jenda ngangkatken kerina tinepa Dibata si deban di luar diri manusia. Tuhan pelihara, Tuhan sayangi, Tuhan cukupken kerina kal keperlun kegeluhenna. Bereken Dibata kebutuhenna sehari-hari. Apalagi kita, belajarlah tentang kai si ilakoken Dibata man kerina tinepa Dibata si deban. Belajarlah kita tentang karya Tuhan man alam enda. Tuhan pelihara, Tuhan sayangi kerina kai si enggo jadikenNa e. E maka erlajarlah kita kerna si e. Si peduaken ikataken Job i jenda, kerina rubia-rubia tinepa Dibata, kerina tinepa Dibata yang ada di dunia ini, bekas cara Tuhan bekerja. Adi bekas cara Tuhan bekerja, Tuhan tetap bertanggung jawab tentang apa yang Dia lakukan. E maka ikataken Job i bas ayat 10, Dibata kap si negu-negu kegeluhen tinepana, termasuk kita manusia. Kesah manusia lit i bas tan Dibata. Artina kekelengen kami, Job melihat apapun yang dia rasakan, pinakit si inanamina, harta bendana, kerina bene i bas ia nari, termasuk anak-anakna. Ini bisa dilihat dari segi pengalaman rohani bagi Job. Si banci enda erbahanca Job sendiri paham tentang kehidupan di dunia itu. Tapi uga Job ngenen penderitaan perbeben si alamina, enda kembali kepada bagaimana sang pemilik kegeluhen e, i bas tan Tuhan kap kegeluhen si tuhu-tuhu. Mamre kekelengen kami. Arah kai si ikataken Job enda mempertajam tema PA Mamre minggu enda, gelah ula ndauhsa kal si man ukurenta. Cukuplah kita menghadapi perbeben si berat, tapi bukakan kesempatan caranta berpikir, caranta rukur. Berikan peluang dan kesempatan kepada Tuhan berkarya guna ndungi persoalenta e. E maka kita pe sebagai manusia, adi la kita ngasup ndungi persoalen kalak si deban, sada hal ula kal lakoken arah pengerananta, arah argumen dan sikap kehidupan kita, erbahanca perbeben kalak reh beratna. E maka arah kata enda, kerina iajuk kam kerina Mamre kita si tek man Dibata. Kai pe si inanami i bas paksa si genduari, kembalikan hidup kita kepada Tuhan. Kembalikan kerina kai si inanami kita i bas pemeliharaan Tuhan si nemani kita. I bas Tuhan ngenca dat kita kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka arah PA Mamre enda, erbahanca i bas kita ngikuti PA Mamre pertama tahun 2023. Selain kita kreatif merawat lingkungan, kita juga memberi diri kita, saatnya kita memberi diri kita, sue ras sasaren pelayanan GBKP 2023. Ikut kita berperan aktif i bas dahin pelayanan e. Gelah semakin naik kelas kita, nggeluh la si salah-salahan, tapi nggeluh berdampak dan berbuatlah kita. Bagem kita iajuk erpalasken kata enda. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena. Oge mulihi Job 12 ayat 8. Bagenda katana, "Pindolah kepentaren man rubia-rubia si nggeluh i babo doni enda ras si nilit i bas lawit. Turiken antusenna." Antusenna bagi bas renungen ndai enggo ipeseh kami, kita boleh belajar terhadap kerina tinepa Dibata si jadikenna bas doni enda. Bas kai si enggo ijadiken Dibata tempat kita bertumbuh dan belajar. Sebab kita erlajar la terjeng i bas bangku sekolah, i bas pendidikan formal, tapi bas pendidikan informal pe tempat kita belajar. Termasuk alam ini juga tempat kita belajar. Jadi enda mengajuk kita i bas ayat 8 enda, gelah kita kerina banci membuka diri seluas-luasnya melihat apapun yang dijadikan Tuhan itu pasti berguna bagi kita adi sipekenna. Tapi adi sipediat la kita erdiate, si enggo mehuli si ijadiken Dibata e pe banci berlalu dan tidak memberi makna apa-apa kepada kita. Di mana dan kapan saja kita. Cara Tuhan yang begitu hebat untuk mendidik kita, ajarna kita arah tinepa Dibata, si kin enda bekas karya Tuhan jadikenca. Nomor dua, cakapken kerna kegiatan kreatif merawat lingkungan si ilakoken ku lebe enda ngumputi kegiatan si enggo ilakoken i bas tahun 2022. 2022 masih hangat dalam ingatan, sebab kita memasuki tahun 2023 enda pe langa bo seh sebulan pe. Artina enda semangat kreatif merawat lingkungan e, bagaimana perlakuan kita terhadap alam sekitar, bagaimana kita menata lingkungan e, kerina enda jadi sada perayaken igaungken tahun pelayanan 2022. Berarti kekelengen kami, la hanya kita berhenti sampai batas tahun 2022, tapi enda menjadi hal yang tetap kita lakukan secara terus-menerus. Adina kita mpekenna tinepa Dibata e alu payo, dampakna man banta sada ngenca sikap ras malem ateta. Jadi adi kemalemen ate e banci denga idatken kita i bas kita berperan aktif merawat lingkungan, kenapa mesti harus kita tinggalkan? Tentu sidalanken tetap. Jadi kai enda tetap si banci silakoken ke depan enda? Kai si enggo menjadi program Mamre i bas tahun 2022 terus menjadi program yang berkelanjutan? Penghijauan, memerangi sampah, kai kerinana, enda terus menjadi program yang berkelanjutan. Sebab jemaat si berperan aktif i bas ndahiken dahin pelayanan e, pelayanan e melala kal dahin si banci silakoken. Salah sadana, adina kita erkeleng ate merawat lingkungan, tanda gereja e hadir, itu adalah peran sertata, lako banci membawa dampak kehadiran gereja di mana pun dia berada. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, mari sipegedang diskusita i bas PA Mamre minggu enda, kiranya semangat sukacita, gegeh si ibereken Dibata man kerina Mamre, erbahanca kata Dibata enda semakin banci sialoken ras sidalanken kai menjadi pesan i bas kita ngikuti PA Mamre. Selamat mengikuti PA Mamre. Man bandu kerina Mamre GBKP, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami ngergaken Kam i bas kerina tinepaNdu, Tuhan. Si enggo iberekenNdu man kami e pasti yang terbaik. Uga maka tetap terbaik kai si iberekenNdu man kami. Kami harus menjaga dan merawat. Atanken kerina kami, termasuk Mamre GBKP, gelah proaktif ia lako banci merawat lingkungan, bere dirina, kengasupenna, talentana, lako banci ngelai, melayani, gelah banci kehadiran gereja membawa dampak dan rasa i ja pa pe kami tading. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.